hmasater bik ah DVC cungah kan rianṭuannak chim awk tlak lo te zong vawlei cungah nan kan thanh piak caah hmasater bik ah kaa lawm ti kha chim ka duh i keimah kan min cu Cung Hu si i hi thilhlutnak he thonghnih kum li in thawk in a rak dirhtu ka si kaa lawm. Oh, aa khat ko. A hlan ah khan a rak bi te, a rak bi te ca minung tampi zong kha a huap khomi si lo ca khan cun Cunghu timi te hna kha keimah min khi cawisan a lawh ca khan khi Pathian lei ha ka zumh ning ha pehtlai in mu mah kha ka duh lo ca khan atu cu Hmyo Lin Chin Tui Hlu Chin a tin Hakha timi Hope Blood Donor Organization timi kha mah group ha khan aa khatmi so a min ka thlen bia si hmatpung ṭin ṭha tein kan tuahmi si i Hope Blood Donor Organization tangah hin Hope Center he ve a fa khi si a fa te khi si ko amah vun hrinmi khi si aa khat dih ko. Thonghnih kum hra hrawng in ka lung chung a rak um cang. A ruang cu zeidah si tiah sizung hi nifatin te ka tlon lennak si. I cheukhat cu khuate lei lam hlatpi a rak rami kha an rak an rak ka chimh tawn sungah sia aw vei sia cung huzang fahnak tein ka dam cang ko na tein kan khua kirnak ka kir kho rih lo zei ruangah ti si ahcun motor line ka um lo cun bus a um lo pinah tlunnak zong ka ngeih lo caah mah he ka dam hnu pi tiang he sizung ah hin um ning law rak ka chimh piak hna tiah khan a ka timi he an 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 um len an um len i chimh piak zong a ngah lo i mak hari khan ka thinlung chungah a rung chuak mi cu hi hna pawl ca hin tlun inn he center pakhat le an i dornak he sak ah a ṭha lai timi he ka thinlung chung kaa nunpi mi si i atu cu kum kua kum hra hung rauh hnu ceu ah hi vial hi Pathian nih a tlinter mi si. I thong hi kum hlei saria khan Australia i Phat Chin Baptist Church timi senior pastor Reverend James Tin Kung nih a hruaimi bu kha Khrihfa bu kha ka chawnh hna. Nan sinah rat ka duh, ka rak in tlawng hna lai i dollar fangkhat tete in center kan sa hna lai. Zeitindah auhnak ca nan ṭial kho lai maw ka ti tikah thanuam tein an ṭial. Anmah nih khan ṭau an ṭuanvo an lak dih Australia ram chungah khan Khrihfabu pawl ah khan makha dollar fangkhat tete he thlakhat ah minung pakhat nih dollar fangkhat tete kum thum chung nan thawh kho hnga maw ka ti. A thawhmi an um, a thawh lomi zong an um, a thawh bak lomi zong an um ve, fangkhat te zong kha thawh lomi Khrihfabu zong an um. I cuti cun aa thawk i phaisa nih cun cucu an thawhmi nih cun a za nai sai lo zei ruangah ti sia cun hikan kan sian lomi kan thilri le kan chawva zong kan zuar i kan chungkhar nih mu i mah ti khan aa bawm in sakmi si. Vei ah atu cu COVID zawt lio si caan direct cun an ra kho lai lo. Sizung ah an va um lai silole sekhan ah an i piah hmasa lai i zawtnak a thianghlimmi pawl kha mu COVID lawnglawng a dang cu si lo. Mah pawl lawnglawng kha an i ṭhum a ṭha. I hi aa ṭhum hnga ding minung cu mi zei bantuk bik dah an si ti si ahcun Hakha khuate lei in Hakha sizung ah ngandam lo ruangah a rak i piahmi hna sekhan ah siseh sizung ah siseh Hakha a rak i thlop hna hngami paohpaoh kha tlun inn a ngei lomi, ṭhumhnak a ngei lomi, a harsami paohpaoh kha mi zei bantuk hmanh an i ṭhum kho lai. Cun i service kan pek dingmi aa ṭhummi pawl cu zeitindah service kan pek hna lai ti si ahcun hika an i ṭhumh hnu ahcun eidin vialte kha rin dih si lai. Cun sizung i an kalnak, sekhan an kalnak, an tlun an kalnak vialte kha kan ambulance motor in kan thlah hna lai, kan don hna lai. Sekhan piah ning ah an chim an i rel thiam lo le sizung an i rel thiam lomi vialte kha kan tuah piak hna lai. Ihphah le puan an ngeih lo lai, kan ihphah le puan kha kan ṭhenh hna lai. Cun sicawknak ah ka har tuk an ti si ahcun makha sicawknak zong kha kan bawmh hna lai. Cun operation tuahnak kaa tuah kho lo an ti si le aa tuah kho lo taktak mi an si ahcun mah operation an i tuahnak tete zong kha hawikom sinah kan chimhpiak hna lai. Cutin bawmh an si lai. An vanchia tikah kanmah nih kan zohkhenh hna lio le kan kut chung an thih sual a si zongah an khua tiang he an ruak kha ṭha tein ṭuanvo kan lak dih hna lai. Cucu service kan pek ning le kan bawmh hna ning a si lai. An eidin ning cu anmah te nih rawl nih chuan lai. San eidin ding le cite chiti aihre kha chuan kha chuan sen kha chuan rang ti bantuk le cun a caan caan ah sa ti bantuk mu buh ti bantuk kha an an i anmah tein an i chuan lai. Mei hi cozah sinah kan kan hal lengmang hna, atu a ra deng cang tiah an kan ti, kan hin tuah piak hna lai an ti. Atu atu mei ra rih lo. Asan mei hol in an i chuan ding kha le gas in an i chuan lai. Ṭha tuk vei ah a strict tukmi, a har tukmi zulhphung kan ser lai lo, a fawi te kan ser lai. Asinain i sik le i velh, cun zudin, cun fir ti bantuk mu, mi kutzo ti bantuk le a pawngkam ummi ca harnak a petu lung ah a ngah bak lo, an ṭum colh ko lai. Asinain vei ah a dang tu hi cu zei pipa khi zulhphung a harmi pakhat hmanh um lo. Cucu zulhphung fawi te si tiah ka ruah. Oh si an dam hlan tiang le vei anmah nih um an duh tiang paoh kha an um ko lai. Asinain zungzal umnak cu si lo. Chikkhat chikkhat dornak deuh kha si. Asinain a rikhiah kha cu thlakhat nan um lai, ni kua ni hra nan um lai, thlahnih nan um lai timi kha cu a um lem lo. Hika an mah balte cu sizung ah mah an um chung kha sizung sekhan ah an i piah chung le drip te hna, thazaang umnak te hna an i ruanh chung cun asilole hma an i ṭawl chung mu. Cheukhat cu sizung ah operation nih tuah an dam deuh cang a leng an i chuak hma kha an i ṭawl ṭhan. Mah kha hma an i ṭawl chung paohpaoh le chung kha an um ko lai. I siamah te kha kan auh piak hna lai si lo le hmaṭawl thiammi pawl kha le drip tun a thiammi pawl kha ruanh a thiammi pawl kha ka han kan rak auh hna lai anmah nih ka han an rak zohkhenh ko hna lai. Atu tiang an um rih lo an mizaw an um cangka khan mah kha ve an um lai minung kha kan chiah kan chiah ko lai colh in i atu cu an rak rat deuh rih lo ca pakhat cun kanmah nih kan vun tei ko rih ca pakhat pahnih cu ruangah cun mah kha mah kha rian post kha kan vun au rih kan minung kan khan rih lo rian center hi cu midam lo mi chikkhat nih dornak salamai mah hi Pathian nih thluachuah a kan pek le Pathian nih vision a ka pek rih mi cu zeidah CTC ahcun hospice timi um cu cu thi hlan lo an umnak si i hmun dang ah khan hi hi ruahchannak a ngei ti lomi le ruahchannak a ngeimi kha hmun khat ah um awk ṭha lo i cu cun ruahchannak a ngei ti lomi cu hmun dang ah hmun kan kawl ṭhan lai mah khan center tlangpi kan sak lai kha pawl kha cu an thih hlan lo umnak tiang kha hospice tiah ti si mah kha ve ah zungzal an an thih hlan lo umnak kha tiang zong kha center pakhat cu ka lung chungah um rih. Si hi rian hi biatak tein phundang i chim ahcun cozah zong nih an vun tuah rih lomi si ca khan khi rian har ngaingai khi si. Rian har ngaingai a si bantukin staff inn ah mu ruan ṭhan inn ah le rianṭuantu thazaang zong chap a hau. Cun kan thilri pawl mu motor ambulance pawl zong chap a hau. Cun phaisa zong chap a hau. I cu cun zeitindah phaisa kan kawl ti si ahcun atu Hakha hin minung thongkhat le zanga in thlakhat ah thongkhat lawng kan ṭheh kan tlawm tuk a si kho ti lo. Cucaah cun atu minung thongthum inn thongthum kha organize kan tuah hna lio kan lem soi hna lio si thlakhat ah inn khat nih thongkhat te nan thawh kho lai maw kan ti hna tu hi inn thong hnih le inn zanga kan lem soi khawh cang hna i thongthum thongthum kha lem soi rih ding kan timhmi si. I cu ti cu te cun a fehfuannak kha khuachung nih ṭawan Hakha khua nih ṭawan kan lak ve lai mu ṭuanvo kan lak lai i a leng i phaisa tumtlang deuh in hman a herhmi mi kha tampi um ve ca khan khakha zawn zawn ah kan ruatmi le hi rianṭuannak tha pe mi le cun hi Pathian rianṭuan taktak a si timi aa fiangmi hna le dawtnak in minung tampi kha an chawva siseh ramdang lei zong kha an i tel ve hau. Hika cun kan nih kan ti khawhmi cu kan thazaang kan thlan riput kan thlan mu kan thlan kan ti kan thisen mah hna pawl le cun lettuih bak ka ṭuanmi kan si. Ramchung ha ramleng ha chawva zong kha hinak hin an kan hlut deuh le an kan bawmh le an kan dirpi ve le an i tel ve kha a hau tiah ka ruah. Anmah lei ṭuanvo kha cu hikan ṭhum ka duh ṭhum khawh salai maw ṭhum ka duh ti pehtlaih lawnglawng fung voikhat tein kan set lawnglawng kha si ko. An umnak ah khan Hakha an rak phan lai an umnak khan kan va lak ko hna lai. Pehtlaih an kan tuah le tuah lo an ṭum ṭhum ṭhum a duhmi nih an ṭuanvo cu pehtlaih lawng pah pakhat te lawnglawng si. Vei ah si. Hi rianṭuannak kum 16 a phan cang. Kum 16 chung vialte thla a kan campiaktu siseh, thazaang a kan petu siseh, chawva in a kan dirkamhtu siseh, hohmanh zong khi zeitin hmanh dawtnak zong kan in lehrulh kho hna lai lo, kan lehrulh kho hna lai lo nain Pathian nih thluachuah pe hna seh. Cun hmailei zong ah hi bantuk hin pehzulh te khan hi ah hin rianṭuan kha hmunkhat ah ṭuan ṭi usih timi kha ka sawm duhmi hna si. Cun hi rianṭuannak ho paoh te kut rak samh cio u, thla rak kan campiak cio u, fimnak.